silunga au mai sao e tato tinafa ma mole lawa tu lai foi lunga mole lawa
te tui wan iu, tu foi malaria, pero pia sangria. Tu foi whaua e rai malata, tani leo wana o sopo e soifua, pero upu i atua. Pero leo e whai ma whonga la ingi na lua, suwa ki lau whenga ruenga lunga nei. Whawhelo i atu lea nganga mal whanau. Whawhelo i atu suafu mamalo i Jesu Christo le ao le tala le lei ma le kalesia. I le fio ma le tala mai o ao. Ia lau whenga ruenga le tua, o mo e masani. Te nare poia le kalesia sa nganue me tau tua ai ma kutina. Au tau te talo me tāpua ia le whaatafa ma le tau toa le whaka. Tātou a whio mai ma whio tara mai au. Tātou whaipatia ma whawhitaia le lofo le atua le nea whiafi. I lana mea lofo le au whare ngai ainga. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Warm welcome to the families and friends. On behalf of Lama's family and Vaatila's family, it's a great honor and pleasure to have you along with us to celebrate these precious and a precious gift from God to our family. Our auntie, a mother, a grandmother, a great-grandmother, a sister has passed on and heading to where we are going, all heading to. Te ia mata talo, tu lai mele lunga ma tātou langina vingo le tua, ia whasolai tātou tāko e. Ua matu wāta ine tātou talo. Lo matu tua, lau laga fio le kuli le ola ma mani. O launa na ia mai, o toi fo ianku e lau fio. Whaia lo fina ngalo ai leo matu. Whakatai lau mea lofa, whakatai lau mātou tina. Whalinga ia lau lofa tu noi lau mātou waiu. Mapua tu lau whio mo wa hau mātan. Tau nei a vingi lau suafu mamamu lau mātou tua. I sana au nanga whale lava i lau whio mo lau whia. Tātou mo e te maa. Ma puta mai alo ngana a peleina I mātou. Tu poele mona le Vaotu'ua. Tu poele whaamaha whanenga mona I mātou. O mona e te pena le mea mātou te hui ai. E ale le maliu malot. Mātou wala au, tātou oi le saunga. Ta mai so tō saunga lo mātou tina. Ina ia maulunga lo I inga lo mātou tua. Wa mātou ole marau e resoa mamalo Jesu Christo le ni malitotu. Amen. Tātou tutulai, tātou pese sa inga o sa Amen.
Moimoi to wao le au te i tātou tau. Lo mātou tamai o le langi. Lo mātou tua alofa. E tele ngese lo to sa, e tele lo alofa ia te mātou o la whana. E nei tu la le tua o poto se mātou ainga lau whanau. Mātou te manga ia le tino lo mātou tina. A mātou whātou ia te ia. Wa e wala au ia te ia e mano no i le tunga mau. Sa whiwhinga o mātou loto mo mātou langona le atu. E tele o mere nei na ia whaia e leo langa nei. Mātou te mana tu ai o lona soifua le ngata i le ola alofa i ona ainga. Lau e kalesia ai maise le tō tele o i lātou na pai atu ai lona alofa le tua. A mātou iai nei tu la fia file tua iai lo wha. Tasi mai la o fio lo nganga pa ia ia te i mātou tai tō tasi. Ina ia mawhai ona whai mai se lo nganga ia te i mātou umalanga. A wā mātou te mautinoa i aile, le teimea tue tu lai mai ailo mātou tina. Mātou whape atu. Mātou wa aia Yesu Kiriso o tue fio mai mātou whatasi mai e le langi mane ola e whāpapau. Au le nei tu lare tua mātou te talo iai, au whamunianga ia te i mātou umalawa. Moimoi o le nei pō, mātai au le tua mātou te talo i lau fio i nei lofa matai tai o lātou soifua malo nei ona. Ina mwhaiona mātou whauina le Moimoi i le manuia mai lau fio. Le upu fola le a fola ina e lau ona le nei tu la afi. Ina tau ina pai mai o mātou loto ma o lātou whina ngamu. Ina ia sau nia i mātou mo le langi ma le ola e whaapapau. Whaatasi mai lau fio i ate mātou ono Yesu Kiriso lo mātou i whaolo mātou wala au toa nei. Amen. O le a maole tātou tusi whai tau, e tusi ke tue nome, lono matako tofu ma whā, mataka whai tau whai kōmua, se o si kōmua. Ale a mata inga tātou whai tau ngā kōmua i tau whai tātou si tau. O mātou tuma i langi, a tasi mai lawa i e mitu la ia. Tau inga loa ki o manuema i mātou, lo swafa Yesu. Amen. Ua ala e fo i mose i nei ele lau na tasi mo api i baunga o neko. I le tumu pe seka te ngai mai o riko. O na whaasino atu i leo i Iowa i ati ele nu umalawa o kele taia i o lawe tanu. O na whaatali fo i mai nu e forenga. A manase e mai nu o Utah. I o latu lava i le summit tukito. Male e tui tonga, male e ele launga tasi o le vanu o Yoriko. O la ai, o la au pama, i o atu o Soara. O whetalai mai fo i owa i ati ia. O le nuule nana o tau toe e amu. A si ako, a ia koko. O whapea atu. O te kwa i atu ina i ro whanau. O whaari atu ai i ati ia. I ati oi, i o maita. Ai te le se kuia atu iai. Ua oti foi mose le au auna i owa, i le mea i le nuku o Moapi. I pei ona whetalai mai iai o Iowa. Ua tanu foi i atia le vanu i le nuku o Moapi. I whawhea ngai ma ke te bora. Ai le i loa i se tangata lona kuna mau. Ua o mai lava i le asu nei. O ti foi mose ina wase lau ma le lua se fulu ona tausanga i le kuwao na mata
le mawai fo e lona malosi. O whetangisi fo e whanau Israelu ia Mose ele na ungatasi i Moapi. E aso e tolu si fulu o nā toa toa i leo aso a whetangisi ma whanoa noa ai ia Mose. O tumu foi Yosua le atele o nuno le anganga i koto ai. A wawa whae e atu e Mose o na lima i lunga i ati ia. Ma whaalonga foi le whanaunga Israelu i ati ia. O wala ko whaia pe o na poloa i mai ai Yehova ia Mose. O le toi tu mai se profeta Israelu pe o Mose. Sa lafia ngai no Yehova. E pe o ia whae longa uma ma bādenga. Sa awina atu ai o ia ia Yehova. E whae le nua ai te pito ia Farao. Mana au na uma a toa malora uma lava. Wale au malosi uma. A toa mea ma tuama tau tia uma na whae e Mose. E luma Israelu uma lava. Whakaruia mai rea tua le tatu kai tauma. Remile mala watu tatu ai no tatu pese amulmo. Le mai tatu special item no yet. Esta ko pese pelea. Kalau kako pese le kako. Ale le la alo pa kako. Le kako alo kako kai. Boleh Seala.
Padre, la palabra, venga a coger. Sila, sikas. Saya ini, mak, mul, sama sulmai lah. Ayah, saya. Keilor wa Pulaloa. Ya. Aton tele nisio tato wa fia. Aton tele sila fia ina. Ya wow. Ya. Lingoa. Aton tasi sila falitasi. Wow, ole mutua. Altinale ya lama. Fa uso to alima yata tasila mtakana ya umaliu fotana ya watoene macho okay ya nasemacho tinale na logo fakta ile tua inaita sana tena na yafuwa isemacho tinale ya kama logo ya mai fi au ngana staff yang ayai ile neila rolan o a mato no foi sambo mama tua ya lama vaatila ya ole netina ya osutina ya rufa ai aita ya wa wale yo foi me tu ai vai wa itina la bana uma tua wa fai wa ainga mara ufana ya esa sala wa o itina ya ai otele ita a uma utan no te ma fa Paula ya ole no fortina ma fu ai no sasa ina ia lile ya se fez tala tasiaso na ma na tutubi ai ma ua matmatai lea o whatuale i asina. Ma te o tae, Latu ale mamaru o tato wa fia. Ia, ea mai se mea mata ua foi le fia. Ma watu ro, whai mai rosina, ta o Moimoi o e mea la whai aso a onga sari mua. Ta o ia. Kaya se tao fa me tao mo ma olo le o sta ia sin ina o ma o ma fia ngale paso onga o ma fo imai to e o ta to fo imai ko ma mai no sa fa ma o nya ba ya o te na taimi te le na mona seita te tinga ya il sasa su matutina la sasa ile arufa ona laido ole ile kana wale mtana ya sinda dispana ona winga alofa ila ntausinga ya mato la mfana ile mfaino yana tia semea lele mo mato yana oonga mai ole mesili tawa ya mato ya o mai mato tina ya mato walo lofa yo na uso monto mami mato tina ele ya yo ntuanga mo na uso ai mai se foi ainda o te tonu to tele niso ainga o matuale na ina to tila fia
ia lama marona ui tangata malu o se tina alofa ia o se tina foi na te mawhaita I tai no na ainga anga I le atua o mato umar whanau alama ele ia se ele o adu I le palisia as fitu leo o mato ngari ue aine ia taftai lai le atua ia o mato mo se tina alofa maleanga le ia mato le ngata ia mato a ona ai ona tuangane ia ape fo ia nauso ia malato foi whanau le la o mai de taimi le o na taimi muri le wa pati mai ona ainga o whanau o nauso o na tuangane ia le o patanu mamai ne e fia au vai te taimi o mato tina ia lama ia kang ia la fale atua ia lea o na winga ni lei ia whakena na muri tai ai ia whanau ina I whakena o na mauai fia ni ngatai leo le alofa fea alfani o le mesiri na e whinangaro ele atua mo tātou ia o la muri maukupu lea mo tātou na lea fiafa ia tau na ia whanuia le atua I tātou mawhtana tai la whafonga Gracias. Oh, soy más Elisa, ¿eh? Elisa. Leila tua, Leila tua. Ya, semua lima lagi kilapa mah, ele kau puli muli mawinga e mako whanau. Sio makua lea. Na e afe whanau o la mga ngufu manu. Nge ai. La kuke muli mawinga hanga rue na lo. Kua ne. E whakesa kala. Oa. Ele I maa fau winga e la maa. E o mai sila. E un ko whaafunga ni mori maua le uso makua ya sila. Oa ulonga lua. Oa ufo. O le tama o nako wai. A mako ngofo yuka me lo makua ni. E mo whai whakaka. A fia airo se mako mele. O whai le sipkina. Ele wawe ni le yar vai wha kopi aku le nuna. Ia. Akuri mai au marka koko I fua. Ia ngo saudora ia. Akuti I ngola so whanua. Ai whaasaka lua mai lo so whanua la ngarapo. A uma fu. O lei. O le umu o a uma mea whaka. O a o le kamba o a inga lea. Reanga. O se ouso lea makua. Ia. Ele se kanaka. Kele fo ino o. Ai se iti I asila. O te whanua runga I si kaimi lo uso. Ia. A o ngai o uso la ikia o singa e leni a leka. Ia. E alo lima ia ia. Whara vai. Ia. Whai mai reo rokina. E ngofo a oe. E kausi vao mausana. Ia ngofo. O ia music. O sila lela ari music. Teika. O le kaula o whamondi o se makuki. O whaino ngā aina. Ia whai mai reo. O le mako antili ngane tiko la kiki o whakasinga. Whai mai reo. Saulo e lise. Huu! E la sau sila. Nga o stau mai e sila. O le winga la o kala le ina whai la o kala. O wake le orofa. Ai le se whakingonga.
le mongi le opa. O whaki ronga laia, o le alofa lo kua lea. Nga o sao mai a whakasinga sauila. Ia, kusi mai lo kua lea, lisa. Mai, ai le awa kua o uso. Ia, kasi mai le whare kama o kua nge mo uso. Ia sawa ku whafu. O nga whaasanga mai leo tangaka. E kausi mai o nga maku. Sa o sikati o kuara. O inganga o loa. E le whaapiko lea lofa o loa kua lea. Ia, i o mai aso me. Ia, ua, kele le Vaotu'ua. O nga ngai ngasi o kua lea. Nela, whaakai le kua. Mako osi kinga. E sene. Loko maulalo malalo. Fai lau kala. E isi o nga uso. O le mangkopo ngi pisilia po oa. O kusi mele kusi. E kamai isi lo mkua. Ia, lau kulole kusi. Ele mangai o kula mai isi lo mkua. O fa kuloi lo mkua. Kama fala kusi. Kali e. Fai mai kala. Alo mkua lea. Langa point. Ngolo haile leo. O se mako kina. Mai. Tapungi lo kantai. Mai. Lem fai ngo fai ese mea. O ki kaui haile valea laisa. Ye o valea koena. O ki fa paletare na yo keilanga wa umkua. O ngia o a onga ia. O lo a mai. O lo kaofi o mako mafofa. Mako Keilor. O lo mkuane. Ele sili asa mako. E sopo yung kuana ni po ngausa. Viyele mako mausitinga. Ia. Kele akala. Ala whapupu o ila muna. Langai. O li kako e pule parani. Ia. Alofa lea kua. Le kaimingo ke ki ai le no fua vili a kuia. E le ai nunga aho li ai ka kinga kaya. Le aso sa whaila puki. Ma mai yom siya kam. Ki e valele. Ai kanke funge sina. Lisa, sa umalo wiloa. Wa umaleo rarama. Ngo kangi fua yagi lalo mo ki e valele. Ngo kangi dia. Awa malo mafafa. Ngo ko whapeangi dia. Le kua, whawhikai wa e kariela kasanga. Nga wakau nga yoro ki ngā wo ia. Ngo whapea le kua, wa kele nge kausanga nga mako mafukai man makina. Ai whai lau pule whai kokasi. Kani le wawa ai aku leo. Ia wakari lo le kua. Mala. Mangia kakoa fia. Sama nge. La vai foi ia se so pesele vai ai o mun baul ale wala wakule foi pesele por ka ko miser bol Test.
say farewell to my life on earth, I will be with Jesus. No more tears will fill my eyes, reigning with my Savior, reigning with my Savior, reigning with my Savior. When I say farewell to my life on earth, I will be with Jesus. No more tears will fill my eyes, reigning with my Savior, reigning with my Savior, reigning with my Savior. Kai ul presiden, bahaya gua. Kami dah kemacai dia. Baik. Ya. Momono fatal fatu. Bayar fenga ni tua. Lenga tsaile magu ya kale CSS. Bayar samo poto. Ya ngotio tu bayar. Na ni tsembo la pesa o fam talang. Aya de yele ne ya fi to file mu. Ana ni nei mai tu a meri no te. Fa mai le ma tsa yo. Spuma le lua a no fai ku e to spuma le ma. Fita langa tu sa o Yesu lona aso. Ile ita tele a força yo fala vela de la na bema. Na ia fa pe mai ai. Wa au mai le. Ele tangata mi o le. Wa tewi lona loto. Ni ia le fa Yesu wa au mai le. Ele tangata mi o le. Wa tewi lona loto. Wa moni mau. O te moni mau. I winga o tina. E taimi e Latu ya wa bese mai des arusila. Latu ya arusila. Ona taimi ai tata no e tina. E fialanu lanu wa ia na Vaotu'ua. Ma o ana Vaotu'ua. E le mo ne ai mo le mana. Taunga na ia ja. A mai na fetala nga Yesu lona auso. A mai le na te u tonu lo loto. Fa ali mai pa. Wa e lo ai. Lo tanata. E o le la au i ona fua. E la fia. So fa ilo atu fua la au mai lo tinai tia. Muamua a fa pe tia te o. O lo tinai a lofa. O le tele wana Vaotu'ua. E a fifia ia le alofa. Fa mai lana tana ia tia. Aua te wha anonga lunga i lau tangi. Aua te alofa wha pito ia tau. Ia ngā ua o mātua. Malo bainga. O loa lofa wha maoni ia i ngā ua o mātua. O loa lofa wha maoni fo ile nā. I mātua o loto lua. Tele a inga te vai vai ai. Alofa fa pito le papile i ona mātua. Ino mātua, si mātua lau tō loa. Se tu lo.
Tele foi ai ngai mali penepe. Na fotu pe al fine lona ai. Ai tau fa mole mai na ka ai o te ma. A mai nei lo lotu. Na o fa tai ia. E moni ma fa ma o. A e fa ele me le ai no la fa. Si foi na pele o ai no la fa. Ta o fa pe nai ai no le tua. A pele ya tu ele tua. Pele ya tu ena me kalisia. Pelu ngala lo faita. Tu mangwalo patu tu. Ma enga lue kuno wa. Awa ele aso tau ye ta to mata to. Fa tu anga mo na tina ro te lo. Le ti kilipa fo ila fa. Fai mai. A e fata ia. Ma e fai la fa. La tala fo na ila fa. Ole lua. Ole anga manu. Fa mai lo tina. A ita mai se si ate oi. Va ai pe ese me le na fa ile na mata ia te oi. Wala ngale na ma ngalo ai. Lava matoe na ma ngalo ai se me se me ia te oi. Ile soi fo ngalo tato ia. Ite le mana ai fa se me le ai sa mata. Ai ende ku fo ia o le sas. Ite me se ai. No fa tai nei le tua. Ia na fa tua. Ai sili ai. Na ku ia mato. Ia mato fa sili no mato wa, lo fa ia mato wa. Ma ia tu mau le fa no fa. Awa ele ese ama mato te ola ni lona. Ai pe mato ta fa se tu lo. Na manu ai o wa fus. Ai fa na mo tanga ta o ina. E tu mo e file mu e alofa e fa no fa. Se fa ta ko ia na fa. Le matuta osto. Mo tele misa. Ole lona mua le na tua tu I fa na moli ma. Ole fa sa no ia mato. E sa wafu ia no. Ola na kupula fo. Wala vale na ta mai ko na ise. Pa mato na solo mai tu ton wal fa. E mo mua tu ma ta ia mato ai ko fela no ko. Ko a fo ringa na fo. Ata, o ka se waka mtama. Ai a fa u, ia se fa so no forte no fa. Ai olo so. Tu mu ile no. O se matua. O lo mato tina fo ile. Ma mai o tina. E sale to so ko ya si. Pero anga magua sila beto. To fi poto ye poto asila. Ia sa o nga na no se fo tato te ai tu fia fa fitaia tu ai ia we kale fia na koni fa tai lo to wa mana ia mana tato ma tanga fia fa tai wo mai ma san to le mostai tu fa tai o ave tele a wo ai o te fia fa tai fo so pai ma pele lo tina fa tai lo to wa fa basta mama mai no lo to manatu se o tato tina e mai ki sila e foi mai si tu ne tu no fa fo lo ele tu lo tu so tu mau tato te fansi o sabe isso e fa manuia tele la me tu ne ia fia tele su tato manuia o no yesu amen ya lewa ko fa fongere mol mau finga ko mai ya ai o le sileo wala mafaral ele tupo bol Faftai lo wan. Vivi ya tu ya o to ya yo. O bai le yo. O wan fa. E tene ni mo te faftai ele ya tu sa mana lo tina. Mua. E tele ni mera te faftai ele mama faftai mo lo tina mua. O lama, ele o se tina ma losi.
O ia se tina mai. Le lima se ma le lua tau sa ko na soifua. Na mawai o ia le sela ma so tulua lua. Me le na tai piu. I tau fa hola ma so tina fal mai. E tau aftai le lo fa le tu. O ia lo na iva skul maltas. O ma matu ma futa pe. Lua lo fa aftai. Ile fitu skul mal lima ona tau sa. Ato afa amanuia mai ai le atua le maa. Ile maa ma matua. Ile taimi le faya so pai. Na o mana o lawa ia faya sa automated. Koe magwasa mafana. Ai le tu uan mafutanga mana matua matua. Petai. O le lima skul, o le fitu skul ma lima ona tau sa. Mawai le maa ma matua na ufa pia le atua fafitai. Ua va ai se o tina mo se o tamai I sa o tama. Le nei mo o mai le nei taimi Vaotu'ua ena mātou mafta. O to a whaale ma whanau. Sa o ta talo fo I le atua. Ina ia mawani ngā luenga si o whanau. I whaatau wai se ofu si o mātou tina. O si o mātou tama peitai. Ia e la iti a se o whanau. Ai o la o whaatai sili le atua I wina la iti. Nā lawa I taimi o le pō, nā le taimi mana o mia fia si no mātou tina. Nā le whawhangu atua, no nofu ma inunga le aini fōlinga. Fia, ke si I tae no mātou tina. Whai le I puti, o nau whakele, whaktai le atua, ua tau si la o whanau. Ua tau si la o whanau si o mātou tina. Le taimi no mawai la o tama matua sa o whakele. Ai pele la o whanau I lo matua lea. O nau la o tama matua, e tupulanga le leia ma le pepe ma taia, titile al matua ainga. O aso la iti, la o tama matua ma le pepe al ma taia o alita. E tatala lo matua whale, fufusu mai ale o wali ia. A tangi la o tama. E le ai ma so whaalo o lo matua lo a whapea. O ai le tani, e nofo le lei lava I tutuli. Ai whaalonga lo tangi la salo, le tama alie. Ve ali kūlunga, ia o si au kamalo waka. O le kele ala o kani, I whamalia ea o lo loto. Ai akangi so o loa, la o kama. O ngolo e ni fia lo le lo ki ngā. O ke whaia iai. O oi e ese lo whai pepe a kangi la o kama. Ai le lei ke le lo whaalonga pe a kangi la salo ai se a. O whaia, ka ke ngofo ia so oma. A so oma makausi oe. Ai sao no la salo. Ai mai lo la salo. A o aso oma, ka ke ngofo makausi oe. Ai ka melo ki ngā vai, ka malia lo loko. Kasi a la salo. E le lei oe lua o kama. A o la salo, ko kasi a ia koe mai. O whapele, ka no whaisi o ki ngā. Ai o ko akasi si am kama nga maliu o lai kiki. Ai o nga venga mamafa lea mai longa. Kalua ese lang kama. Se ia o mai kai milinge. O kai mi o mala. E kau le fia ki si ala makua la whanga. E ki si aia ia la salo. Ia. Ai o ke whawhakaya lo ki ngā. Kali kongu e hanu ngaloma e kau singa. Ke kau kongu. Lea koe se kau si ala whanga au malo ai. Ia e whamanga ngalo. Ai. Kali kongu ala kore maule le ia fiafi. No suafa Yesu. Amen. Tai atole mo Paula ele iloa ele ni mea le ma fuon na ia tina ya lama ya la salo. Ana famaya tina ya lama ya tia. E ala no fia tisi so ya la salo. Pe ya la ki sia vatina. Ma fuona na pele ya tia la salo. La nga pele tia to ino tamala e. La ni lo e no pele o la salo pele. O to ina ole ya tina la salo. Dios no tem nada mal
tai mo le vanua. No funa. Ma pia ai nga fa sa mo na. Kere fo ni mo ma. Le o ke mo fica fa sa mo ma, pero mo ma. Mo siga fia o le o ni. Ma ku mai la ma ko me lo sera e nei. Que le au kai e ninguém se canca caucala e esse me fala com me o que ele fala mas ele maria no que agora ele fala ele maria no que ele o que não quis que ele fia mas aí o que ele sabe o caucala nela eu não tenho nenhuma coisa mas cala sabe o caucala eu sou uma e o que for ia maria no que fala maria no e ko fa no mai mon ki na lo fa ki na ma lo ya alo sa le ya le ka le ya pe ya lo fa ka ko dal ko ke lo fa se no ya yo no fa lo fa nga ya o si le fie fo ora me fa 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 ma ka le ya no fo lo ki na ya la ko ka ni ngi ko si fa ma o ni ka ko lo ki na Famong yang ada di nama yang mau se fanga wer no foi lo kima ya sini que filmo no foi lo kima que me que pero el como que manga se coupe bueno foi lo pero como que era ko le fanga mo ka yen no ki manga ho foi la vez no va me no mi sari mo ko inga Koe foi a kula ifa me yo ali ai foi a pepelo ya le ma misa fa bia ko pepelo foi ka ya mo fa ya ma yo ke pole ai se me ki ma wai un me ya ha ki fa pa ka mai no ki ma wa ai la te no ki sa we de ko ni se ko per ko ni ya fa me yo lo ki na lo ka e ke ko ngi na ko per na ave mai ka ile e fa me so ki na From far enough in you fight. They can be okay, come here, have a look. Looking at a capelli, only see the look on the eye. Come here for you, look at always go. I don't think I found a career. Okay, no, I is here on the left. I didn't think of the okay, no, no, from there, look for the eyes. Yeah, coming in. Ya você como se já hoje. Fez isso que ele Maria ya não fala. Já falou isso que não Maria não é louco. E aquele é o mim ya caiu uma fiaf. Tá no agora mas ele faz bem o tá se anda com uma mais uma mais esse é o que né o vou me Oscar ya não que não se ai ko ma sina e vi ya ko mai fa me ko ma mo ko me ma fa nga yo ma ko fa ko me fa ya e o ma ke ni wa mali ya ke lo ka me fa pe wa se ka ni o me ma ko fa ma o le no se o so e le ki ya ma yo so ma ko ya fa mo se mon ma ni ko la fia Baftaia le tambol Mau, fine fiat. O loa le ona le va to tsi no tuane taimine ma to tu mata ye ta tu tai. Ai ye le va no le pe ye tu atu mo sisi lava. Le ainda le pe esa na mo mau fi mo mau. Ye le va no na tsi le oi. Le ta tu te mo mau ina le fiat le ta tu mata ile ta tu tai. Tatu goa tatu taifa mole ayela nona moe tai after mole no go to school all the time lo te wa yang jian zhong zhong wo zhong no for my falling on my e tela trai nga no for nai no for mai ta to
ia whaktai atu tōnu whaiu tō lau lango inga nei tu la fiafi o le aso fiafi o le mātou tina ia lama mana tua i tātou o aso whapenei awane tātou tō o se aso tātou te whanoa noa ai le aso tātou te fiafi ai wa whai maile tusi pa ia e sili ono o fiafi le aso te oti ai e te lea o a le aso e whanau mai enga o ta mamar tina ia o a o le atari o ta malono i a kei o le tuangane o le tina lea yo te nufo foi nei marpone o te lata si lo matua lea o le lo matua lea e tulua mea tau o le lo matua lea o lona nuo o lana ainga ma lana e kalesia o nuo le lo matua lea pele i anteia le nuo lea o whenga ma le nuo lea o le bi sali moa ma lana e kalesia na tupunga mai ai le gale sia sofitu Seventh Great Church ia whenga ole te fia whaasoa lale mele le lo matua lea o le lo matua lea a e tusini le lo matua lea o ai lau whanau le uo tō whafonga le mo mau le lo matua o ai ni o tua ngani taku mai mo o tua ngani le lo matua a e tusini le lo matua ai ala waenga ia ta ua e tusi pa i o sale vi tangata mai ni vi sale moa whalau mai lo tangata lona ainga ma leisi mea ai whai atu lo matua lea oi nisi tangata lo ainga e te silo fia ai whai atu lo e si tangata lo ainga e no ia so sa lo le mo so o whamalele o milo o tangata ia o ona tau songa e leisi tu o le mātou ainga le tupunga mai ele au sa maurolo o tangata e lema whina ngalo lo matua lea i oe mata tonu lo loto o le lo matua e whai ainga e rofa lona ainga e rofa lana nu ai maise lana kalesia o le ala lala moni mauri tula fia filnei le anga le o poto samo poto i le aso o tō sila mai o te tilo atu ia te o tō lau fofonga fifia e whapena le winga o le tina lea o se fungala au e tupu mai te tongu se tongala au o se whala au mata mo fie ai ai te ne lainga ai o na mamanu ai lea e le so le utato mafuta i le so o na ua manu le teu fungala au sa wha ele i ai le ainga le nei e ngata i lea o alo ma whanau whasina tonu tina ia lama e ele pese e fia whiro matua le pese ai maasane no o sau mau pese e maasani te rei ala na whanau ma sesi o mātu ai a umana pe usu o na whapere o le tatu e kāle sia o le tatu ainga ma tatu maftanga o osolia le tūla fono o le pese nei whai mai upo le pese nei pe a whai tō te fia whalongo e pe tō te manau te usua whai mai tate li ngai tate fia whalongo i lau susu ngai whata ma maulolo le pa io ai ma safre e pese le matua le e o ai te malolo ai so se pese fa sa pola a ona nu lava e pele le matua le lona tina ola hamtlanga la le somla o mau manu fanga multinale boni fa maoni mo mau tina ona tuangane ona uso a to mona to soma le o to mul mawina le so fe lava mama e mai e fa na potas ta uso lo tuane o deu mo ina le so le utato fatasi le malu pe ela fa talanga le tinale fa te tele lava mo lo avnoa au sunga le fa telo tai so a tai mo na no le ole a no tau ni le da tu siala se mine yo lo ai e pele a oi le no le te fa mo mole da fa o to no mai
Thank you very much. Ole tani nei, ole au fai pese lela vai kato vai ngale. Ona suolole male kato vai mulfa mule lau. Oe lea, au fai pese lea, palo male kato lela a to palo tu tani lea. Ia, ole mai kato mole lea, kato tani. Ole, Israel matou suina, matou au lotu I New Zealand I fia matou tina I Lama e whaalono, e whaafonga I leo lama grandsons ma ona ai in New Zealand. Pesa leo, we are here not to mourn over Nana, but we are here to celebrate, her life.
ole ngatu le ngatu dia ngatu muli le tai ya whaftaile so mai Vaotu'ua o le matu mai nge whenga pēra Moimoi o le tina lo matua lea le whanau lea e matua le tina lo tina pitolanga ea o le launa tukutupu ai le matu ai te ola e ua o ia lama ma vaatila i tua e whalea lili sa ola le matu ai nge whenga le asofitu pēra Moimoi na lo tina le asofitu malama ino mahalu whalea lili Latu le ainga no tōlua e whakasa ina oto e fōi mai a whenga ia Vaatila o Vaotu'ua Malama. Sau ato e fōi le tāpua inga nai. E mauro na loto i le tāpua inga na o lai lai. Ona tapena lea le umi o tausanga o whaatinga ina si o mātua inga i pule loto i a whenga i whapasinonga. Tele o tausanga. Awa tū le whonga le mālo whai e ina o mai tau whai. Awa tū whai e ina o mai tau whai. O Vaotu'ua lu telu le tua ngane o lama ma lo mātou tina ma le tauso. O tau whawai mai. Tau whawai mai. Lo matua lea. Ma le to'o ma le maloto ma. Lo whai lau tusi ana tusi le tala lo mātou wai. Nana whamai a lama, lu kelu ai pala ai a mai. Liva pena se tamo se ai. Ia sa whai no lama mo lo te ma, e te lama ai tusi lo te ma. Whaingara re tana mat whamasino. Ia whatua so mai lonu telu, tu mai si ana whautuanga. Ia maro mātu wai ngā mai popo. Ia e whau wale tana leo whai. O inana to i pale ero mātu ainga le whamanianga i le suafa Vaotu'ua o mātu ainga e whenga. Nā wenga rā. Mele pene lo roto lo matua lea. Te leo le ngā wenga na whai. Awa, ana le to e fōi mai lama i e whenga. O mau mea sina le mātu ainga. O moni lea. Ana le to e fōi mai lama i e whenga i to e tau mo whai le ainga. O mau mea sina na mātou wai. Ia, si to ina na Vaatila o se wali utai lau to ina. Ia lau to ina na la vele kengi hoi le si apa e whapa o, ma si te pā e una. Latu roa Vaatila, usangi, e kong miska kas. Ia o ula le te pā, a leo aso fitu. Ia o tau mawhasi apa fo si to ina le vele. E latu lama e ke laku whunga kai oke ko ina. Latu e mese tala o mori ngane se lama. Ina tali e are mo mai tai pere se me tupu. Kena sa wale a winga no mata wina au e lama. E musu e ke pesilo na tamama si ona tōlua o leo o foi mai la sofitu. A lea tuai, i winga tuai e whakasa alto ina sana apa masi te pā. Ia, whai mali a se iu ai na ngau le loto Vaatila. Ia e ngā rue ngā lama. Ai peo lau le fia mōli pā. To i pala na mātu ai inga iana mea sina i suafa, taru lama. O moni lea. Whawhetai e le atua i lana sao ta ua lea. Le mea lofa le atua mō lama i la mātu ai. I na ua whai langi Vaotu'ua mausangi. Ia, ua toi o le whanau. Ia peo no whai atu. Tau whawai wau lu telu na tu. Ia le tau singa o le mātu wai. Ia peo ia lea. Ia, o au no matai mātu wai inga le walu fitu. Ia, o le inisi matai mātu tua toa telu na mātu wai inga o tutoe. Le wapa le mai isi uso ia wa swafa Vaotu'ua masatali awa le mātu wai inga. Ia, whaia o masuiro tātu wai inga i whenga o lo tangi mai ana. Mo le atu whaafitai tele atu o tō whanau lama. Whaafitai lau tō tau singa o tātou tina.
E mātou te nonofo mai Samoa, mātou nonofo mai New Zealand, o le mātou le te talo whaipea, I whamanuia, toi te ngata o le tātou wainga. Ia le lau toi neo whātasinga, ia man whatali au ni utao o I New Zealand, ia maritino ane o lo Samoa, toi kaui o toi te ngata o le tā uso le o te toi. Lua teine tasi ni tama, mai tofia o sputasi. Ia, ai toi to tonu le te toi. Ia, te pola man whanau arieta, man whanau Eleni, ia o te talo ia tātou wainga, whamanuia o tōu. Whamanuia o tōu malau tōsi I Lama. Mātou le tau mamaoma ai tau manele. Ia, o le mātou le te talo ia rofa le tunga whamanuia o tōu mo tōu manau. Le awai o lau tōu tausi. Maftai, whamanuia le tōu le tātou maftanga, whamanuia le malanga le tātou tina whaftai. Ia, o le ufa uma muli mau le fiafi. Ia, o te mana o lawa whai o sa muli mau e whai ia o masui o le o whanau o le tina ia Lama, ia malatu whanau, ia o Lama lewa, o tōru pe e whange ia ma generation, ia o au, ia o le unu matua o le whanau a Lama, ia o whai whai ia o masui o latu umalau, ia vatu se matu muli mau le ia fiafi, ia o lo ingo tā fō, ia o la muli mau o la whanau I wholawa ia o mafuta matina I Lama. Se ia o li tau sama na maranga mai e New Zealand. Ia o nana wala I mafuta matina I Lama. O Lama ia o la oso whafonga ia e mungua la ia Lama nea lofa I mea umala. Ai o muli mau li neia fiafi o le nawo whafonga I winga o le tina ia Lama I o tatou mafutanga li neia fiafi. O le muli mau o te whawhitai le atua. O le nau whanau mai na o te punga mai I tina ia Lama. Mai o telefo I ono winga o muli mau ina. Ma o tama whai o te hai. Ma whataita ia I winga le lei. Saso I fua I lo matu tina. Whaftai le atua. Ona ngā le lei, mai o te whaftai fo I le atua. A wa o te loa, o whamani anga o maua te tono o lo lawahinga, na maafua mai, ona o tina ia Lama. O leo te whaftai le atua, a wa o te loa. O maafua na o mai New Zealand, Australia. Ia ma whemalanga, ia ona o ngaluenga le tina. O te whaftai le atua, ona na uola mai, ma o te punga mai tina ia Lama. E ia se mea tasi lava o te fia whasoa atu pe e she atu kakoma tatou sauninga whalainga I mea fiafi I le taimi o mama afuta ma tina ia Lama I le ngalo lava ia tia. Aura I titi lava o lo matu tama e ese whasawa. Keilor e lo uma lava e tangata o lo matu wahaima. A whasi mato. Ia waula. Ia o te hola lava ni lo matua. Ia o le whasinga fo iwa. Na tutuli e la malu tina malu tama. Ma o anu nofu ele aini. Ia pihe vei punga. Ai manu nofu la o ma o ia whenga. Se maa whamau le o loa o le alofa le tina. Ele mana oe. Ono Lama o stangata loto mo walalo. Mai e sea e whalongo I lona leo. E ote pe whape fo I lo taimina o wola mai e te whalongo pe whape misa. Ma se e tasi o stangata o se tina na malu. Mai e lela ona lava sona leo. O winga leo tina ia Lama. Ia o te mana o te ola ai. Ma o whataita ia. I ona winga alu whaile ngata I te tonu lava o lana whanau. A whasana lau lona alu whai so se tasi lava o lona ainga ma se tasi na te iloa. Ia o la ulu mauri ane ia fiafi. Ia whamanuia lava le atua. Ia le tato
sauninga whale ainga nia whiawhi. Whapea fo isunga te tai o tatu sauninga whaftai. O le maule tatu sauninga whaftai lawa marolo sa o tatu pesele ina suolole mana tatu si ue tatu sauninga whaftai tele lawa hapu pali nifia. Hey everybody, my brothers have just arrived this morning, Joe and Epa, and just want to get together and sing the last song. The song was sung a few times for our beloved uncle and grandfather, and I want to try and put together again for our grandmother Lama. And the rest of the song is called Until Then. And the words of the song is, this place that we live is not our home. And God promises us a better place. My heart can see when I'm supposed to remember a heartache is but a stepping stone along the trail. That's why need always upward. This troubled world is not my final home. But until then, my heart will go on singing. Until then, my joy I'll carry on. Until the day my eyes behold a city. Until the day God calls me home. The things of earth will dim and lose their value if we behold
It's all just a while. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold a city. Until the day God calls me home. Until the day God calls me home. I want you to turn to the person next to you and say, I'm blessed to be here. Life is a blessing. Life is a gift. And life is a miracle. And from all the testimonies that I've heard, starting from the day that I arrived here, no one in this tribe has lived to see 91 years of life. 91 years of life. Deuteronomy chapter 34, the final book of Moses. Moses writes 6 books, beginning with Job, and he ends with Deuteronomy. And in chapter 34 is Deuteronomy, is Moses' death. A leader is going to take his rest. Será o luz puro teu sangue. Será o luz puro teu sangue. O Mose. Faça puro teu sangue. Say ai to Beetle. There he was educated. There he was raised. 80 years old, he lived out in media where God called him. And after 120 years, God says your time is up. Your time is up. And the Bible tells us that when Moses was confronted with God, after 120 years, 430 years before, God gave the promise to Abraham. The promise that God gave to Abraham was, I will give you a land that will be your own. A promised land. A land that will flow with milk and honey. First time I heard land flowing with milk and honey was when my mother was sharing her testimony, and Mom said in the islands they spoke of New Zealand as the land flowing with milk and honey.
Zealand, the land flowing with milk and honey. And my grandmother, she was a warrior woman with a big heart wrapped in that nice big smile. Big smile for a very big heart. She was the defender in our family. She was the water of life in our family. She was the wellspring of knowledge in our family. And every time I played up, I felt the other end of her Samoan fan. My grandmother raised us, taught us. Ama kuku irunga, ole leo makukinga famai, leo kele. Well, grandmother, I've been leo kele since then. But here in Deuteronomy chapter 34, interestingly enough, they are walking with God. And right in the midst of this chapter, God sees the children of Israel mourning. And then God pulls back. God moves away and allows them to mourn. 30 days. And if I better for you to let to, and if I know Israel, Famarosi, Loco Kele, Leon, now to all Lama Vaotu'ua, if I know Israel, if I know, Vaotu'ua I say, La no Leoti. E non c'è plano nella tua. O le occhi. O le figli nella tua. O le occhi. Le hanno uino mai le ata lì per Gesù. Gesù le. Ina io mo tanto le ola fa. Life is a blessing. Life is a blessing. Ole mau piko e sia o pu le tu sfaia. Ole mau le yo ane sulma tasi fai o pastor suma lima o tani Yesu. Le masani ta so o te bitu e no fai ma tuta loto, ai le nos ma tuta loto ana faia. O tani Yesu. E so favorite mau o tani Yesu. Yes, it's the shortest verse, but it is the most profound. It's profound because God is weeping. God is weeping. When he felt the sting of death in his heart. You know when you have that distaste, family, that distaste of death. You know what that distaste is? It's a natural hatred for death because God did not include it in his plan. Latu o whanono bea. Latu o whetangisi e bea. Ai, whamai tusi apolo, mumote salone whawhe musuma tonu. Aua ne o tau whanono e bea stagata ele aise. Whamoimoi. Oh yes. You can mourn, but don't mourn as if you don't have hope. But let me tell you something. Even though Deuteronomy ends on a really bad note,
chapter 34. Ends with the death of Moses. When you turn the chapter, when you turn the page, when you look at the next chapter, God comes to Joshua, speaks to Joshua and says, you have to continue the legacy. You have to continue the legacy. Yes. And Joshua said, oh, how can I do such a thing? I can understand that. They have big shoes to fill. Big shoes Moses had. I think of my grandmother, big shoes. Big shoes to fill. You know what? When you turn over to Joshua chapter 1 verse 5, just as I was with Moses, so shall I be with you. Are you mourning while holding on to Christ? Are you weeping while clinging to the cross? Are you hoping? Are you with Jesus? Are you holding on to Him, knowing that there is something more beyond this life? Masanyo whalomo I peso tata matutua fa me a o mo Yesu. But do you really know what that means? Do you really know what that means? When Jesus is all you have, even though the world may be crumbling, even though things may be going not your way, but these people who have faith in God, they smile through it all. And they continue to pray through it all. Tears and everything, and they're still praying because Jesus is all they got. Jesus is all they got. And I remember sitting down with my brother next to my grandmother, singing songs. All of us singing songs. Every year we sing songs. My grandmother loves listening to songs because my grandmother, she sings as well. Those of you who have had the privilege to sit down with my grandmother and sing with her, she'd sing and sang a song. Uana o ia, olo, manao. Uana o ia, olo. Yesu, oi, ulomana, uana, olo, uana, oi, ulomana, Yesu, na oi, ulomana. He is all I need. He is all I need. Said Jesus is all I need. He is all I need. Yes, Jesus is all I need. E pei ona o iai ia mose. E whape na ona o iai mooi. Church, stand to your feet, family. Our Father in heaven, years, Lord, we are thankful. 91 years, Lord, we have been blessed.
And like Moses, who did not see that glorious day, Father, we thank you that you have a promise for each and every one of us, including our grandmother, that she will see that day. Her eyes will behold your glory. And Father, what a day that will be, when we shall all stand together and receive your Son when he comes. A great banquet, a great family reunion when everyone is one. We pray all these things through no other name but Jesus Christ, by whom we are saved. Let everyone say, amen, and amen, and amen. Lewa, kayu le tato, saunia po tato mastan ni sias. Tona bala watu le tato seli. Lela tato laima tato ngai atu le tato famonu ni sias.
right. All the time saying.
esse ele se lo foi no wa foi na cara que ia mamar a pure eu pouco foi Samoa uma programa para o Pulaloa Lama Vaotu'ua ele com fama mais formal Đây quay lúc mày làm bảo không chỗ
e ai te rua. Ora le kua le au le paai ma. Na ko ku fa Moimoi. Le saka kuia. Saka fa fa. Wa ngau. O lo ko. Ma lo ko ai. Ma lo ko ka ko ba ka. Kai ko ko kai. Saka kai. Ale kua. Leo awala ko ko ya kai. Ai ela vai na pega e vai cá. Como perto. Wal ma para lana. Ko ke yo ko. Ya. Vai ver ku. Ya, ka na ora. Ko pele balo. Wal ma vai ko klave. O chama ka. Ya. Yo le carecía de poco de calaito cuando le hubo lo ocupado ahí va más creo yo ahí no lua ahora si no me la cae para kawaii ahí le que vamos a ver la ropa ya le ya pero ocupado lo que ya Keilor kalau marmai oleh oleh kau faham Pulaloa Lama Vaotu'ua Vaatilalua oleh kau malene oleh kau Paula bangka ke ai kau yang mai ai nangalu ya Paman tuan sudah sila pun. Kalau ia yang kali sila, ya kau. Deh, kamu boleh super pakai baiklah. Kau jauh malu. Malu dia kali sila. Ya, sama kau faham lah. Kau faham lewat mama awal. Kau faham lewat. Ya, bukan buat itu boleh penuh. Dewa ulang lo. Pasal kali kau faham, cuma kau faham kembali. Bila kau seruak, awal masa kita berkuliah. Kesama kau faham kalau dia jauh pergi dia kuat. Dengan yang fiaf dia bawa Keilor masalah foto kau ini bawa. Uang bawa eu fapelia o ibuni le kota bakara fide e lo fania le por mai porta kuai pa go e lo fania foi le ko ma le ko lo fa sautia para fa au ngai Australia ia ili vai fazer ku e pa apelo no sa mo ku pa mai ora ku ya lo fania cosa va a hacer e aí se vai ao malafu na cara só foi ele lo foi
Kako koe whei koa. I malai. Ia. Vai se kako kala. Ia. Kalama ngai leo vai vai. Ia. Ola ka pulai pakasi na kalau ka pega dia. Mato mai o lami. Bol yang tu mato pas kai kele la kuende ya kia. Pakai lo lopa, pakai lo wangelei, pakai lo matuta mai. Mo fai no patang dinai na mato pa Moimoi neko. Wai ume manuia ia so ya lo biinga. Ye pa manuia ya mato umala umpan mato lo iko nei pali. Na mato kokua, mato malawat pa io la ubi. Ile ya matia kui lo la to so kuo yo awa rei. Tai sanga le mui ainga i manuia ia ko i lava lo biinga. Ia pa mangala no mato se. Lo so pele Yesu mato pa tai ko nei. Amen. Some DVD.